presenoldeb di, adolaf di, adolaf di. Yma nawr yn gweithio yno fi, adolaf di, adolaf di. Yma nawr dy presenoldeb di, adolaf di, adolaf di. Yma nawr yn gweithio yno fi, adolaf di, adolaf di. Rwyt ti'n creu llwybrau, cadw aduniadau, gŵr y gweithio, golau networkiwr, fynyw, dyna pwy wyt ti. Rwyt ti'n creu llwybrau, cadw aduniadau, gŵr y gweithio, golau networkiwr, fynyw, dyna pwy wyt ti. Yma nawr, dy gyffyrddiad di, adolaf di, adolaf. Da ni'n gallu mynd ar yr beth iawn, camera. Tech difficulties, di oedd yna? Fel arfer, dwi wedi arfer troi rownd a gweld cefn ym mhen, a na ni. Yr unig amser dwi'n gweld y cefn ym mhen ydi pan dwi'n torri gwallt a pan dwi'n troi i sbio ar y sgrin ar dechrau'r gwasanaeth. Bore da pawb? Pawb yn iawn? Da. Lot o sŵn, lot o hwyl, lot o rhedeg o gwmpas, lot o egni yma bore yma. Mae'n lyflu cael dod at yn gilydd ar diwedd wythnos, ar dechrau wythnos newydd. Croeso cynnes i bawb sydd yn ystafell, croeso cynnes i bawb sy'n gwylio adra hefyd. Jyst yn braf cael dod at yn gilydd ar fore Sul fel hyn i addoli, a da ni'n cael y fraint heddiw yma o gael Jos Edwards efo ni. So, exciting iawn, exciting iawn. Mae yna bumper crowd, Jos, so no pressure iawn. Bumper crowd, especially chdi. Di pobl yma, dim fel pan dwi a dad y brygethu. Na, drwy, na. So na, da ni'n edrych ymlaen i weld beth gan Jos i rannu efo ni hwyrach ymlaen. Sa neb ar ôl yn bala, nag oes? Na, bala a blaen a wag. Na, lyflu cael ti efo ni, a excited i glywed beth gen ti i rannu efo ni. So fydda ni'n parhau efo'n cyfres ni, efo Jos bore yma, efo hwnna'n hwyrach ymlaen. Ond cyn i ni wneud hynna, fydda ni'n addoli, ond cyn i ni wneud hynna, na i jyst gweddio dros ni bore yma. Ddew, da ni'n diolch i ti, sy'n bynnag wythnos da ni wedi cael, da ni'n medru dod at ti Duw cariad, at ti Duw gras, at ti Duw maddeuant. A diolch bod gen ti gymaint i gynnig i ni. So, bore yma, da ni jyst yn gwahodd yr ysbryd glân i ddod i'n plith ni bore yma, i lenwi'r adeilad yma, i lenwi jyst calonna pawb. Fel bod ni gyd, sut bynnag da ni'n teimlo bore yma yn medru dod ata ti mewn ysbryd o addoliad, mewn ysbryd o barodrwydd i glywed beth gen ti i ddeud wrthyn ni bore yma. So, Duw, ni di ddwad i'r canol bore yma, a ni di just bendithio'n amser ni efo'n gilydd. Da ni'n gallu gweddio hyn yn hyderus achos da ni'n gweddio hyn yn enw Iesu. Amen.
Amen. So, os ydych chi eisiau sefyll, na ni ganu efo'n gilydd. Os ydych chi'n teimlo, ydych chi'n eistedd unrhyw bwynt, teimlwch yn rhydd i wneud, ond dewch ni addoli efo'n gilydd. Mor fawr yw cariad diwysad, ni allir byth ei fesur, fe roddodd ef ei fam yn iawn, i achub gwael bechadyn. Does neb allir nad maint ei boen, pan guddio diwysad ei wyn, a'r twallwch didew drwy y tir, mwyn i gael tangnefn. Mor rhyfedd yw ei weld ar groes, yn marw ar galfaria, a chlywes trech fy llais fy hun, yn gwawdio gyda'r dyfan. Fy mhechod oedd y bicellau, a'r hoelion dir ar goron draen, ond clywais llais maddeuatrad, o'i enau glan yn adsain. Does dim yn frostiaf yn ddomwy, na dawn na dim drwy'r cread, yn frostio na fy'n Iesu Grist, ei groesau atgyfodiad. Diolch am mwy am brofi'r ast, am finiwn ond dyma'i rodd, ni wnaeth ddim i heiddi hyn, ei aberthef am brynodd. Diolch am mwy am brofi'r ast, am finiwn ond dyma'i rodd, ni wnaeth ddim i heiddi hyn, ei aberthef am brynodd. At Duw yr ysbryd, gwahoddwn di symud yn ein plith, yn ein plith. Fy ngwendid dwi'n cydnabod, dibynaf ar awdurdod ath bwer di. Ath bwer di. Ysbryd glan llenwani, gyda'r nerth rhyw ein creu, defnyddia ni i ddod â gogoniant i dy enw di. Defnyddia ni i ddod â gogoniant i dy enw di.
di, i'r bwrpas di. Ysbryd glân llenwa ni, gyda nerth clyw ein cri, defnyddia ni, i ddod â gogoniant i dy enw di. Defnyddia ni, i ddod â gogoniant i dy enw di. Llenwa ni o ysbryd glân, llenwa ni o ysbryd glân, llenwa ni o ysbryd glân, llenwa ni. Ysbryd glân llenwa ni, gyda nerth glyw ein cri, defnyddia ni, i ddod â gogoniant i dy enw di. Defnyddia ni, i ddod â gogoniant i dy enw di. Ia, Dduw, dyna dyn ni isio bore yma. Dyn ni isio just dod â gogoniant i dy enw di. Ac mae'n gallu teimlo weithiau bod gennym ni ddim lot i gynnig, ond llenwa ni fydd ysbryd glân di, a mae gennym ni gymaint i gynnig. Felly diolch i ti bod ni'n cael y fraint o dderbyn rhodd yr ysbryd glân yn ddyddiol, os da ni'n gofyn amdano fo. Helpa ni barhau i roi gogoniant i dy enw di rwan. So da ni jyst yn mynd i orffen yn cyfnod o ddoliad, canu can gyfarwydd, Tu'r Dat yr Allor, a dwi wrth y modd jyst efo geiriau cynta y gan yma. So jyst yn dweud, wyt ti'n brifo di dryllio ti mewn, wedi llethu gan bwysau dy fai, mae Iesu yn galw, ac ella bod chi'n teimlo wedi llethu bore yma, ella bod chi'n teimlo wedi dryllio, ella bod chi'n teimlo wedi brifo, ond mae Iesu'n galw, a mae hwnna'n arbennig. So da ni'n mynd i orffen yn amser ni efo addoliad bore yma trwy ganu o Tu'r Dat yr Allor efo'n gilydd. Wyt ti'n brifo di dryllio ti fewn, wedi llethu gan bwysau dy fai, mae Iesu yn galw. Ydy popeth yr ydwyt ar ben, sgen ti syched a myfyd wrth ffrwd, mae Iesu yn galw. Tu'r Dat yr Allor, mae breichiau'r tad yn awr ar lyn, a ddeiant a brynwyd a gwerthfawr waed ein Iesu Grist. Trod y gefn ar ddyfaru a bai, paid ag oedi ti'n nawr at wyf, mae Iesu yn galw. Tu'r na ddal ar gorfoledd o ddaw, bywyd newydd o'r lle drws i dod, mae Iesu yn galw. O tu'r Dat yr Allor, mae breichiau'r tad yn awr ar lyn, a ddeiant a brynwyd a gwerthfawr waed ein Iesu Grist. O tu'r Dat yr Allor, mae breichiau'r tad yn awr ar lyn, a ddeiant a brynwyd a gwerthfawr waed ein
oes y mae'r goron I ddod. Dweud wrth bawb am y tresor a gest. Ie, Dduw, da ni'n diolch I ti bore yma. Oll da ni'n gorau wneud ydy dod at yr allor. Dyna ydy'r oll da ni'n gorau wneud. Da ni'n gorau dod at yr allor a ti'n croesawu ni. Ti'n croesawu ni at y ti. A ti'n galw ni, Iesu. A da ni'n diolch I ti bod chdi'n galw ni. Bod ni'n trio rhedeg I ffwrdd, ti'n galw ni. Bod ni'n teimlo ar goll, ti'n galw ni. Bod ni'n teimlo'n rhy fudur a rhy bell, ti'n galw ni. A da ni'n diolch I ti bod yna fywyd newydd yn dod o'r lludw. Bod ti'n troi yn gal ar ni yn orfoledd. A mae hynna'n wirioneddau anhygoel, a maen nhw'n wirioneddau achos na chdi ydy'r gwir. A chdi ydy'r gwir, Dduw. So diolch I ti, Ysbryd Glân, am dy bresenoldeb di yma bore yma. Diolch I ti, jyst am siarad efo ni, a jyst yn gweddio ni di barhau I wneud hynna wrth I weddill yr oedfa barhau. Da ni'n medru, fel o'n i'n deud, bod yn hyderus o hynna, achos da ni'n gweddio hyn yn enw Iesu. Amen. Amen. Os da chi eisiau cymryd set. Iawn, o un microffon i'r llall. Exciting. So, fel o'n i'n sôn, da ni'n cael y fraint bore yma, cael Jos yn ymuno efo ni, a dwi'n mynd I wahodd Jos I fyny sydyn os ti'n meindio Jos. Fatha bod fi ddim wedi siarad efo bod fi'n mynd I wneud hyn yn barod, ond dyna ni. Croeso I ddechrau fi. So mae gen I chydig o gwestiynau I holi Jos, os dyna'n iawn. Jyst I, y cwestiwn cyntaf di, mae lot o bobl yn nabod chdi'n barod, Jos, ond wyt ti eisiau rhannu chydig o frawddegau ynglyn â pwy wyt ti I ddechrau fi, os dyna'n iawn. Briliant. Diolch. Wel, bore da, Caersalem. Bore, cynnes o ran yr gymdeithas, ond mae'n chydig bach yn oer yn y adeilad, ond mae'n iawn. Pwy dwi, Jos di'n enw I, yn reiddiol o Bala. Mae mam a dad yn rhedeg coleg o Bala. Rhain lot yn y chi fama wedi bod trwy cyrsiau gwahanol yn y coleg hefyd. Dwi wedi priodi Lydia fanna yn y cefn. Dyna merch bach ni fanna, Mali, a mae gen I babi bach arall ar y ffordd. Literally in a matter of weeks, guys. So pwy o wyr. Falle, mae Lids yn gobeithio erbyn wythnos nesaf fydd y babi yma. Ond, merch bach arall ar y ffordd. So, girl dad, love it. Nothing better. Da ni'n byw bellach yn Blaena, so Blaena Ffestiniog. Dwi yn gweithio fel athro, digymwyster, dim ond dew all egluro hwnna, really. Yn yr ysgol uwchradd, dwi'n dysgu hanes, dwi'n gwneud addysg gorfforol, so mae hynna da'n neud bach o sens, cos hanes oedd yn yngraddu, addysg gorfforol, passion, ond nhw hefyd yn cael fi wneud bach o maths hefyd, which doesn't make as much sense. A munud ar I mam a dad clywed am hynna, oedden nhw ar y llawr yn chwerthin. Ond gobeithio blwyddyn 7, set isa, dwi'n gobeithio dwi'n gallu dysgu nhw chydig bach. Ond da ni'n Blaena, achos da ni isio wrach, gobeithio plannu eglwys. Ti yn amlwg yn gweld beth yw'r nodiadau fi, achos be o'n i'n diofyn nesaf, mae'n handi iawn o, achos ti wedi sôn bod chi wedi symud I Blaena rwan. Pam Blaena? Pam chi wedi symud I Blaena? Be nath arwain chi I Blaena? Diolch Rods. Mae'n dipyn o stori, a I ddim mynd fewn efo yn llwyr rwan. Ond, I rai, dwi'n meddwl sydd wedi'n nabo fi yn tyfu fyny, nwedig yn Coleg y Bala, yn gweld Duw ar waith, yn gweld Duw yn newid bywydau pobl ifanc a'r gymuned lle oedden ni yn Bala, ac yn profi, rhywbeth gwahanol i'r arfer o stori, yr eglwys yma yng Nghymru, really. A hwnna nath roi, yn teimlo'r galwad yno fi o ran ryw ddiwrnod, sy'n ni wrth i'n bodda yn mynd I rôl lle mae'n angen I ddechrau gwaith newydd. Am hir, o'n i'n gwybod lle, o'n i'n gwybod Gogledd Cymru, o'n i'n gwybod Cymru Cymraeg, ond actually, amazingly, tra ni lawr yn byw yn Gaerdydd, a'n gweddio efo Lids, a ni'n siarad amdan hyn reit aml, a ni'n ddod ar draws gweddi eitha significant gan mudiad ar enw Cymru Gyfan, sydd yna I annog fwy a fwy o blannu eglwysi, a dyma ni'n darllen amdan y tre yma Blaena Ffestiniog, ac
ac yn clywed am yr angen, a yr angen real yna ym mhob agwedd o ran caethiwed, o ran diweithdra, ac yr angen yna am eglwys newydd wedi blannu yn y Gymraeg yna. So, Lids oedd o, Lids nath ddeud ar ôl iddyn ni ddarllen y gweddi yna, a mae hi'n merch o Gaerdydd, city girl through and through, dim ond yr ysbryd glân ac really egluro be o hi'n teimlo a'r teimlad yna o mae rhaid i ni fynd. Ac yn rhyfeddol ar hyd y siwrna yna, da ni wedi dod ar draws ffrindiau ni. Sean a Meg wedi bod ar siwrnau hunain yn profi'r galwad yna. A hefyd wedyn rwan ffrindiau eraill ni Caris o Jos wedi dweud, hei, da ni'n di roi o fyny, da ni'n di fynd a symud fewn a byw yma, gweithio yma, ac a danos Iesu gobeithio wrth i ni wneud yna. Amazing, da. So, ers faint chi yna wan? Ers faint chi wedi symud yna? Faint o amser sydd wedi bod? Pasg ar ni symud. Pasg, oce. So, dwi'n mynd i ofyn cwestiwn eitha tyff i chdi. So, ers Pasg, os ydych chi'n gorfod dewis fel un moment, sydd ti wedi meddwl, waw, mae Duw ar waith yma. Ti'n gallu meddwl am un i ni? Mae'n siŵr bod yna lot, ond be di dy hoff moment di illa, neu un o'r reis yn sefyll allan? Wel, dwi'n meddwl un o'r pethau oedd yn amlwg reit o'r dechrau, really, pan ydych chi'n byw yn yr ardal ydy, mae'n angen efo'r pobl ifanc. A fi'n cofio, ni'n mynd i training rygbi ac yn gyrru adre, hwyr nos, handi naw, rhywbeth fel yna. A ti jyst yn gweld y pobl ifanc allan o hyd. A dim ots beth yr tywydd, bydd o'n tywallt y glaw, a mae'n neud yna lot yn blaena, mae hwnna'n real. Neu, mae'n freezing cold, mae'r eira. Ti'n gweld nhw o hyd ac wedyn gweithio yn yr ysgol. A ti'n gweld y pobl ifanc yma dydd ar ôl dydd yn dod i'n apon nhw, clywed i storis nhw, clywed. Ac dwi'n meddwl, o'n i'n gwybod rhan o pa mae'r ni fynd, oedden ni'n gwybod fod yna angen yna, ond dwi'n meddwl ni'n gwybod hanner y stori nes bod fi actually yn gweithio ac yn clywed y storis yma. A felly ydyn ni jyst y sens yna o fel, oedden ni wastad yn deud fel tîm, da ni eisiau gadael i'r anghenion yr ardal siapio'r gwaith da ni'n neud. So da ni'n eisiau just do fewn o wneud big song and dance a deud dewch a joinio beth da ni'n neud. Da ni eisiau mynd fewn, byw yna, adeiladu'r perthynas y trust yna a cyfarfod yr anghenion sydd gan yr ardal. A felly oedden ni'n teimlo mor amlwg, da ni angen ei rhywbeth o'r pobl ifanc yma, da ni angen rhoi lle saff iddyn nhw. A dwi'n meddwl hwnna di'r un sydd wedi sefyll allan, oedd y noson gyntaf yna, fi a Sean, a gen ni Cam di dod o'r coleg i helpu ni a Sean Gwyn hefyd. A ar ni dweud, da ni'n mynd i gynnal yn y clwb rygbi, ar y clwb rygbi rhoi lle iddyn ni am ddim sy'n rhyfeddol, a da ni'n rhoi, o'n ni eisiau rhoi pryd o fwyd ymlaen, a lle i pobl ifanc jyst cael bod a mwynhau. Ar ni gael drost 50 o bobl ifanc yn dod i'r noson yna, a da ni heb di gweld drop yn y niferoedd ers yna, really. A so, just yr anogaeth na, really, o'r sens na oedden ni wedi cael fod yr pobl ifanc yma'n agos i cael o'n Duw, a wedyn camu allan. Ac dwi'n, dechrau'n dod Sean, gen i ddim syniad pwy ar y ddeir sy'n mynd i ddod. Ydyn nhw'n mynd i ddod, a wedyn all of a sudden, maen nhw gyd yn dod. Amazing. Mae faint gen ni'n dod i clwb ni hynna 8, a ti fatha, ar ôl clwb weithio ti angen eistedd lawr, a fatha, dwi'n gwybod sut ti'n copio efo 50. Na, amazing. Mae hynna mor exciting yn glywed. A dwi wedi bod yn dilyn chi ar fel social media, stwff, ac yn just yn gweld just y bywyd sy'n na, mae'n ffantastig. Da ni'n mynd i... Dwi'n meddwl, un o'r rhesymau da ni'n neud hyn fel eglwys ydy, mae'n really pwysig bod ni'n cefnogi'r gwaith yma. Da ni'n mynd i gymryd amser mewn chydig bach i weddio drost Jos a gweddill y tîm. Dwi'n mynd i wahodd yn fyny mewn chydig. Ond mae'n really pwysig, dwi'n meddwl, i ni fel eglwys yng Nghanarfon fod yn cefnogi'r gwaith yma, so fod yn parhau weddio. Ond efo hynna mewn meddwl, os yna unrhyw beth penodol sy'n ni fel eglwys yn medru gweddio drosto chi, dros yr wythnosau'r misoedd a'r blynyddoedd nesaf? Dwi'n meddwl dau beth. Yn gyntaf, mae'n wedi bod, progress amazing hefo ti Sean a Meg a ti Joe a Caris. Mae Duw wedi bod yn darparu. Dwi'n meddwl hwnna sy'n ni wedi dweud yn ail i dy gwestiwn cynt ti o ran beth da ni wedi profi. Mae darpariaeth Duw o ran yn swyddi, o ran swyddi rwan i Caris a Joe a cyfleon o ran tai wedi bod yn anhygol. Ond gweddio fod nhw yn dod a fod yr tai na yn dod triodd iddyn nhw. A dwi'n meddwl yn ail, ar ni gael
ar ni wneud cyn dolyg, ar ni wneud gwasanaeth Carola, ac ar ni gael criw da o'r gymuned yn dod. A felly, sy'n ni jyst yn gweddio fod Duw yn parhau weithio yn calonna y pobl na ddod, a fod Duw yn arwain ni i wybod be sydd orau ni'n neud nesaf hefyd. Da ni'n gwybod, newedig efo, criw dal i symud fewn a teulu bach ni'n tyfu a pob dim, fod na doethineb o ran pryd da ni'n camu allan hefo sili a pob dim fel yna. A just, da ni'n wastad i ddweud o'r dechrau, da ni isio cael ein arwain gan yr ysbryd, felly bod Duw yn arwain ni i be sydd i wneud o'r nesaf ar gyfer cyrraedd y gymuned. Amazing, diolch. So, be well i ni wneud na gweddio. So, gael gwahodd pawb i fyny, so Lids a Mali a Caris a Joe a Sean a Meg, os da chi ddod i fyny, a os da chi'n hapus. A wedyn gan ni cwpl o bobl o Carsalem i ddod i fyny hefyd, os dyna'n iawn. A dyn nhw'n just gweddio dros da chi. Gobeithio bod ni ar y wide angle ar y camera yma, achos mae yna lot o bobl, so mae'n dda. Da, exciting. Dduw, da ni'n diolch i ti bod chdi'n dduw sydd dal yn siarad efo dy bobl, bod chdi'n dduw sydd dal yn arwain dy bobl, a bod chdi'n arwain dy bobl i ddechrau gwaith newydd lle mae'n angen. A da ni'n diolch i ti just am yr arweiniad ti di rhoi i Jos ac i Lydia ac i gweddill y tîm i symud i blaena. A diolch am y ffordd ti wedi darparu ar eu cyfer nhw hyd yn hyn. A da ni'n gweld yw bod efo'r gwaith sydd yn digwydd ac efo'r tyfu ac efo'r hadau sydd wedi plannu hyd yn hyn, bod hwnna'n waith ti eisiau ei lwyddo. So, jyst yn gwyddio ni wedi rhoi egni iddyn nhw, ni wedi rhoi jyst nerth iddyn nhw ddyfal barhau. Yn enwedig, ar hyn o bryd mae pethau'n dda, a mae siŵr bod yna sialensa, ond ella wneith na sialensa eraill godi a problemau godi, a jyst gwyddio ni wedi rhoi dyfal barhad iddyn nhw, ysbryd i barhau pan mae pethau yn anodd. Jyst gwyddio ni wedi rhoi arweiniad i bob un ohonyn nhw am y ffordd iawn i gamu ymlaen efo'r gwaith, am y ffordd iawn i just trio tyfu be maen nhw wedi wneud hyd yn hyn. Da ni'n diolch i ti bod chdi'n dduw da, diolch i ti bod chdi'n dduw sydd wedi bendithio nhw, diolch i ti bod chdi just am y bywyd sy'n yn y gwaith ieuenctid, a jyst yn gwyddio rwan fydd yr perthnasau sydd gen y tîm efo pobl blaena yn tyfu i ddod i nabod y teuluoedd, a dod i nabod rhieni a bod gwaith wedyn yn tyfu o hynna. So, wneud i just helpu ni fel eglwys yn Carsalem i fod yn ffyddlon yn gweddio drostyn nhw ac just bod yn help practical, pam angen bod yn help practical hefyd. So diolch ti amdanyn nhw, a just yn gweddio ni di just bendithio bob un ohonyn nhw. Mae'n gam mawr meddwl am symud i rwla hollol newydd, a diolch am i parodrwydd nhw i wneud hynna. So ni di just parhau arwain nhw, parhau fendithio nhw yn ôl dy ddoethineb di, Iesu. A just eisiau cyflwyno Jos i ti bore yma hefyd wrth iddo fagor y gair i ni. Bydd o yn ffyddlon i'r hyn ti am i ni glywed, a fyddi di just yn einio fo efo dy ysbryd di. Da ni'n gwyddio hyn i gyd yn enw Iesu. Amen. Amen. Diolch yn fawr, guys. Diolch. Amazing. Gwch chi eistedd lawr. Gwch chi eistedd mwan, os ti eisiau. Gyd i'n amser, dys eistedd mwan. Ie, os dyna iawn. Sori. Gynna fi, da chi bron a gorffan clywed llais fi, sori. Diolch tîm am ddod i fyny. So, mae'r plant yn mynd i fod yn mynd lawr mewn chydig bach. Cyn hynna, dwi jyst yn mynd i wneud y cyhoeddiadau'n sydyn. So, y cyfarfodydd yn ystod yr wythnos fel arfer, so grŵp y cymuned ymlaen fel arfer. Dydy grŵp cymuned, mae cwpl o grŵp y cymuned ddim yn cyfarfod wrth yma, ond ddylsech chi fod yn gwybod am hynna, achos mae yna rhywbeth arall yn mynd ymlaen. Mae'r casgliad bore yma ar gyfer cefnogi gwaith Craig Blyn am benodol. So, ydych chi eisiau rhoi ar gyfer y gwaith yna, mae yna peth bag i roi yn y cefn, a mae'n bosib rhoi fatha trwy neges destun a pethau hefyd. Os ydych chi eisiau mwy o fanylion, croeso chi'n mynd i siarad efo dad Arwel ar y diwedd. Wedyn, ella bod rhai yn chi wedi gweld yn barod, ond mae yna hysbyseb swydd wedi mynd allan yn yr wythnos dwytha ar gyfer, a mae'r dyddiad cau ym mis Chwefror ar gyfer swydd fel swyddog plant a teuluoedd ar gyfer Carsalem.
deudydd yr wythnos, os dwi'n cofio'n iawn, dwi'n sbio'r Menna, mae Menna'n nodio. Iawn. So, os ydych chi eisiau mwy o fanylion ar gyfer hynna, dewch chi siarad efo Menna, neu eto dad. Os ydych chi yn nabod rhywun, ella fysa chi'n meddwl fysa'n dda ar gyfer y gwaith, plis siaradwch efo nhw amdano fo, gweddiwch am y peth. Os ydych chi'n teimlo bod hwnna ar chi, gweddiwch am y peth. Siaradwch efo rhywun am y peth. A fysa hwnna'n ffantastig. So, just i ni fel eglwys hefyd i weddio am y swydd yna, fod y person iawn yn cael ei benodi fewn i'r swydd. Dy Sul nesa wedyn, da ni nôl sy'n gilydd fel arfer, bore dy Sul nesa. A wedyn y peth ola oedd gwaith plant. Mae Beth yn neud gwaith plant heddiw yma, a wedyn mae rota gwaith plant wrth y lle coffi, a mae yna chydig o dipyn o slots o fanna. So os fysa pobl yn hapus i fynd at hwnna ar y diwedd a ella sgwennu lawr. Be? O ia, diolch. Os y pobl yn hapus i fynd i sgwennu lawr os dyn nhw ar gael i helpu. Ag peth ola, mae Cariad Carsalem yn digwydd hen yma, yn ma 6 gloch, hen yma, mae Cariad Carsalem. So, ia, ffantastig. So rhaid chi ddod yma am 6 i weld. Be? Sori, so efo'r pethau sy'n digwydd yn ystod yr wythnos fel y grwpiau cymuned a pethau, grwpiau ieuenctid nos Ferchar a cawl a chwmni hefyd, bore dydd Iau. Faint gloch mae o? 11, sori. Ddylswn ni gael nodiadau fwy manwl ar yn ffôn. Ffantastig. So, cyn i'r plant fynd lawr y grisia, na i jyst gweddio, a wedyn, ia. O ddew, da ni'n diolch i ti, fel o'n dwi wedi dweud gymaint am dy bresenoldeb di yma bore yma, jyst yn cyflwyno gweddill y gwasanaeth i ti rwan, cyflwyno Jos fel o'n i'n sôn, a hefyd cyflwyno'r plant i ti. Jyst yn gweddio, fydden nhw'n jyst yn cyfarfod chdi bore yma Iesu, gweddio dros y rhai sy'n arwain y gwaith plant hefyd, ond jyst, ia, fyddi di jyst yn llenwi yr adeilad mae gyd fyny grisia lawr grisia efo dy bresenoldeb di a dy gariad di. So ni di fendithio y gwaith yna bore yma yn enw Iesu. Amen. So, os di'r plant eisiau mynd lawr grisia efo Auntie Beth. A wedyn Jos, os ti eisiau dod yn ôl i fyny, sori, musical chairs i chdi. A wedyn o'n i gael cwpl o funudau, trowch i siarad efo pobl drws nesaf i chi. Gwyn i gael cwpl o funudau jyst i pobl catcho fyny efo pobl a wedyn eith Jos ac o'r gair i ni. Briliant. Wel, dwi'n meddwl mae'r plant wedi ein gadael ni. Mae'n braf cael bod yma. Mae o rili yn. O'n i yma ddoe, chwarae rygbi, so ar ni ennill. So dwi'n aware hwyrach bod fi ddim the most favourite person yng Nghaernarfon heddi yma, ond dwi'n gobeithio fydd y pregeth yn gymaint o llwyddiant ar gêm rygbi ddoe. Iddo fi, na, joke. Mi oedd o'n neis cael y win. Neis cael o gan Rhys, apparently bod nhw wedi symud ti reit wrth ymyl y clwb rygbi, so dwi'n disgwyl i Rhys a Menna dod yn season ticket holders wan i clwb rygbi Caernarfon gobeithio. Ond nath y tîm cyntaf ennill beth bynnag, dyna eisiau glywed. Big game yn ebyn Bethesda, big win. Guys, mae o'n fraint, cael bod yma'n rhannu efo chi. Da ni'n mynd parhau y cyfres yma, da chi yn sbio ar, llythyrau Iowan, a 1 Iowan, 2 yn benodol bore yma. Dwi'n meddwl, dwi wedi ffeindio paratoi y darn yma, mae di bod yn wych, ond dwi'n meddwl newch chi ffeindio hyn ar y siwrne, mae 1 Iowan hefo rhai o'r quotes fwyaf adnabyddus yn y Beibl, a dwi'n lyfio nhw, dwi'n mynd nôl nhw o hyd, ond actually, di o ddim wastad yn hawdd, di o ddim yn llythyr hawdd. Ni'n cofio cael sgwrs efo yn ffrind i Andy Ollerton, rhaid i chi'n nabod Andy, mae o'n briliant o ran, theologian a just scholar o'r Beibl, a nath o hyn o deitha fi, dwi'n meddwl 1 Iowan ydi potentially llyfr anodda yn y Beibl i ddarllen.
So guys, you're in for it, okay? As mae Andy Allerton yn dweud mae'n tricky ground, mae o wirioneddol yn tricky ground, ond mae hynna yn golygu mae o really werth o. So dyna iawn os dwi'n gweddio cyn i ni ddechrau, wedyn ni gael stuck in i'r darn yma fan gilydd, ie? Arglwydd, dyna ni'n gweddio, just yn y foment yma rwan. Fyddech chdi'n dod a cyfarfod efo ni. Fyddech chdi'n dod a siarad efo pob un ohono ni. Arglwydd, fyddech chdi trwy dy air di, trwy dy ysbryd di, ble bynnag da ni arni yn cyfarfod hefo ni ac yn codi'n ysbryd ni, yn codi'n golwg ni arna ti, Iesu. Arglwydd, da ni mor ymwybodol, mae yna fath tywyllwch yn ein byd ni, a falle fath tywyllwch yn ein bwyta ni, ond bore yma, Arglwydd, tyrd a tywynnu'r goleuni unwaith eto. Tyrd atgoffa ni beth sy'n wir. Beth sydd o bwys go iawn. Diolch, Iesu. Amen. Amen. Wel, dwi'n cofio sleifio trwy cefn drws y capel pan o'n i yn fy mlwyddyn ola yn y brifysgol yn Manceinion. A oedd o'r gwasanaeth nos, oedd o handi 6 yn nos, a do'n i byth fel arfer yn mynd i'r gwasanaeth yma. Thing y students oedd mynd i'r gwasanaeth handi 11, achos o hwnna'n ideal yn doedd, o'ch ti gallu dal cael y lai-in, ac o'ch ti gallu mynd i capel, a wedyn mynd i cinio i Wetherspoons efo dy mates di ar ôl, a dal cael rhan fwy o'r diwrnod ar ôl. 11:30 o Thing y students, ddim handi 6. Ond eto, dyna lle o'n i iawn, o'n i'n sleifio fewn trwy cefn drws y capel. A mi o'na reswm am hynna. A ddeud y gwir, o'n i'n hwyr yn cyrraedd, a rheswm oedd, o'n i'n isio neb yng ngweld i, really. O'n i'n isio neb fy adnabod i, a dwi'n cofio eistedd lawr yn y cefn a sganio o gwmpas, oes na students yma, oes na rhywun yn mynd i yn adnabod i yma. Ac oedd o'n un o'r foment yna lle o gynnau'r teimlad, a dwi'n bod os ydych chi wedi cael o blaen, yr teimlad yna o dylse fi ddim really fod yma. O'n i'n eisiau neb yn gweld i, o'n i eisiau neb fy adnabod i, o gynnau'r teimlad sal dwfn yna o gwylydd wedi dod drosto fi. Dwi'n cofio meddwl o fi hyn, pam dwi even yma? Pam bod fi wedi rhoi fy hun i'r thing na eto? O'n i'n cofio, o'n i'n stryglo efo'r syniad yma o'r ffaith bod fi wedi bod yn Gristnion flynyddoedd, o'n i wedi bod yn hogyn ifanc yn caru Iesu, yn trio dilyn o, ond eto rwan, blynyddoedd yn ddiweddarach, dwi'n stryglo. A dwi wedi rhoi fy hun i'r peth yna eto, dwi wedi disgyn yn fyr unwaith eto, a sgyn am syniad hyn wrth fi gerdded fewn i'r capel, sgyn am hawl i fod yma, a hawl i hyn o galw fy hun yn Gristion bellach. Ydw i'n gallu bod yn siŵr? Dyna the question o gennau. Ydw i'n gallu bod yn siŵr bod fi yn Gristion? Hwna'n cwestiwn dwi'n meddwl da ni gyd yn gofyn iddi. Sut mae bod yn siŵr? A falle di o ddim yn cwestiwn, a falle hyn o bore yma, wrach rhai sy'n grandin, rhai sy'n yr stafell, wrach da chi ddim yn deud bod fi'n dilyn Iesu. Ond dwi'n meddwl mae hwn yn angen dofn o mewn yn un, dydy. Yr angen yna i fod yn sicr, i fod yn siŵr, i fod yn secure. Os da chi'n rhoi efo ni Google iawn, be ydy yr most basic, most kind of deep human emotional need? Be bysa'n dod fyny rhif 1, a nes i wneud y Google search, a nes i sbio ar sawl gwefan. Be sy'n dod fyny? Ein angen pennaf fwyaf basic, emosiynol fel pobl, be ydi o? Rhif 1, sicrwydd. Dyna oedd yn dod fyny bob tro. Sicrwydd, security, attachment, lle saff. Hein oedd yn dod fyny gynta bob tro. Cofio darllen just ar y gwefannau yma. We need a safe place. An environment that enables us to lead our lives without experiencing undue fear and that allows us to develop our potential. People need an environment that allows them to live life without undue fear. This allows us, to develop to our full potential. And these places can be physical, emotional and spiritual. Sicrwydd. Lle saff, da ni gyd yn deheu amdan hynna yn bywyd yn dydan, am gysylltiad, am attachments, am nabod rhywun neu fod rhywle lle da chi'n gwybod, hyn oed ar yngweitha, hyn oed pan dwi wedi disgyn fwyaf, mae rhywun dal yn mynd i fod yna iddo fi. Mae rhywun dal yn mynd i'n ngharu. Dwi dal yn ddigon fy mod i ddim yn edrych fel yna. A rwan y nos Sul yna, dwi dal i gofio fo cerdded fewn i'r capel trwy'r drws cefn yn hwyr.
Dyna ni'n desperate amdan. Dyna pam o'n i dal di dragio fy hun yna. Achos ni'n desperate am sicrwydd, am lle saff, ac yn gofyn y cwestiwn, ydy Iesu yn mynd i ddal fod yna iddo fi? So sut allan ni fod yn siŵr? A ni'n clywed Rhys wythnos dwytha'n do'n agor yr llythyr yma iddo chi. A be o gan Rhys i ddeud amdan yr bobl oedd Ioan yn sgwennu? Wel, mi oedd nhw'n pobl oedd yn stryglo. Mi oedden nhw'n pobl oedd yn gwynebu pob math o heriau o bob ochr. Oedden nhw yn gwynebu pobl yn neud nhw ame be oedden nhw'n gredu. Oedden nhw'n gwynebu pobl yn taflu'r gwirionedd yna i fewn i cwestiwn. Mi oedden nhw yn stryglo, mi oedden nhw'n gwybod be oedd o i gerdded fewn i'r capel yn teimlo'r baich na, yn teimlo y strygl yna. A felly mae Ioan yn sgwennu, mae'n mynd ati i sgwennu at nhw achos bod o'n desperate iddyn nhw ddal gafal i'r gwir maen nhw wedi credu ynddo yn barod. Mae'n desperate iddyn nhw fod yn siŵr. Mae eisiau nhw wybod, mae o'n bosib i chi fod yn siŵr fod gynnwch chi'r gwir go iawn bod pethau i weld mor anodd ar hyn o bryd. Da ni'n gweld o yn Ioan 5 adnod 13. Dwi'n meddwl dyma di pwrpas i sgwennu fo. Mae'n deud hyn. Dwi wedi ysgrifennu hyn i gyd atoch chi sy'n credu y mab Duw. Mwyn be? Mwyn i chi wybod fod gynnoch chi fywyd tragwyddol. I chi wybod, i chi fod yn siŵr. Mae Ioan yn realist yn y diwedd. Mae draed o fel ar y ddaear. Dio ddim just fyny yn y nefoedd ar y cymylau. Mae Ioan, mae'n sgwennu llythyr sydd ar y ddaear. Ac mae o'n gwybod, union fel mae tad yn gwybod fod plentyn, a dwi wedi gweld hyn hefo Mali rwan, yn dechrau ati i gerdded. Be mae'r plentyn yn mynd i wneud? Wel, mae'r plentyn yn mynd i ddisgyn yn dydy. A mae'r tad yn gwybod, mae'r tad da yn gwybod, hyn oed pan mae'r plant yn cael yn hun. Nhw dal yn mynd i wneud wrach dewisiadau gwael, ni'n mynd i ffeindio hynny mewn sefyllfaoedd anodd a cael eu hynny mewn i drwbl. Mae Ioan yn sgwennu fatha tad i'w blant anwyl o. I'r pobl mae'n caru yn ddwfn. A mae o'n desperate, yndi, mae'n galw arnyn nhw i beidio pechu, i beidio rhoi eu hunain i'r pethau yma sydd ddim yn mynd i ddod â bywyd. Ond eto mae'n deud, mae o'n gwybod os ydyn nhw'n pechu, ac rili allan ni newid yr os na i pan, fod nhw ddim angen ame. Fod nhw ddim angen ofni. Fod nhw ddim angen sleifio trwy drws cefn y capel neu cadw ffwrdd yn llwyr. Mae o eisiau nhw wybod fod chi gallu bod yn siŵr. A dyna di'n gobaith i bore yma iddyn ni. Fod ni'n gadael y lle yma, be bynnag da ni arni, pa bynnag fawr ein struggles ni ar hyn o bryd, a falle bod ni hynna di sleifio trwy drws cefn y capel neu hyn o'n gofyn i'n hynna'n rwan. Pam ydw i yma? Dwi eisiau ni wybod, fel mae Ioan eisiau ni wybod, mae'n bosib bod yn siŵr. A sut? Wel, da ni'n mynd i gweld 3 peth sydyn iawn yn ein darn ni bore yma, okay? Mae Ioan yn deud, credu yn Iesu yn gyntaf sy'n gwneud ni'n siŵr, yn ail byw fel Iesu sy'n gwneud ni'n siŵr, ac yn drydydd, byw mewn cariad sy'n gwneud ni'n siŵr. Dyna lle da ni'n mynd i fynd hefo'n gilydd bore yma, iawn? Da chi efo fi? Up for it? Yeah? Tricky, ond mae'n mynd i fod yn gret, okay? Adnod 1 yn Ioan penod 2. Fy mlant anwyl, dwi'n ysgrifennu hyn atoch chi mwyn eich helpu chi i beidio pechu. Ond os bydd rhywun yn pechu, mae gennym ni un gyda'r tad sy'n pledio ar ein rhannu, sef Iesu Grist, sy'n berffaith gyfiawn a da, a fe ydy'r aberth naeth iawn am ein pechoda ni. Ac nid dim ond ein pechoda ni, ond pechoda'r byd i gyd. Rwan, mewn byd o cancel culture, mewn byd lle da ni'n constantly yn cael ein cymharu ac yn cael ein mynnu i fesur fyny i'r safon uchel yma. Sa'n byd gwell na clywed hyn, na? Dyma di deheuad Ioan yn y darn yma, okay? I'w blant anwyl. Mae'n cyfeirio at nhw, dydy. Fy mhlant anwyl. Pobl mae'n caru'n ddwfn. Be mae eisiau nhw'n wneud? Mae eisiau gwybod, ie, dwi'n gwybod, dwi eisiau chi beidio pechu. Dyma dwi wedi bod yn sgwennu amdan yn barod. Ond os byddech chi, pan fyddech chi, dyma ydych chi angen gwybod. Mae gynnon ni un
Dyna mae'n deud, un sydd yn mewn pledio ar ein rhannu, sef Iesu Grist. A mae'r gair yn y Groeg yn y greiddiol, be mae Ioan yn sgwennu'n fama ydy, mae'n deud, Iesu ydy'n, a'r gair ydy, paracletos ydy'r gair. A mae hwn yn gair sy'n golygu un sy'n dod wrth ein ochr i'n helpu. Ac ar y pryd sydd wedi cael ei ddefnyddio'n aml iawn mewn achosion llys. A felly pan mae Iesu yn cael ei gymharu i'r paracletos yma iddyn ni, be da ni'n wybod? Wel, da ni'n wybod, mae gen i un sydd yn dod wrth i'n ochr ni. Pan mae'r dedfryd yna fod yn deud eog, be mae Iesu'n gwneud? Mae Iesu'n gwneud ac yn dod wrth i'n ochr ni. A mae o'n dod ac yn gwneud pethau'n iawn. Sut? Wel, mae Ioan yn deud o'n fanna, dydy, fod i'r un berffaith gyfiawn, a fo ydy'r un berffaith da. Ac achos mae fod i'r un berffaith gyfiawn, achos nath o byw y bywyd yna ar y ddaear, lle nad oedd pechod ynddo fo, da ni'n gallu gwybod felly pan nath o roi fywyd o lawr, yr aberth yna, naeth o'n iawn am ein pechoda ni, a pechoda ein byd. A felly ar ein gweitha, a dwi'n bod os ydych chi'n gallu meddwl cyfnod yn eich bywyd chi fel o'n i fan yna yn cerdded trwy'r capel yn rhedydd mlwyddyn yn prifysgol. Ar ein gweitha, yn ein mes mwyaf, ein pwll dyfna, dyma da ni'n gallu bod yn siŵr ohono. Mae gynnon ni un. Rwan, dwi'n cofio pan nes i pasio y mrawf gyrru, ges i sawl rhybydd gan yn rhieni, oce? Achos pan ydych chi'n newid pasio'ch prawf gyrru, ydych chi jyst yn meddwl bod chi'n invincible yn dydach? Ia, ydych chi'n meddwl, hey, freedom, yn wedig bod ti'n tyfu fyny rhywle mewn bala, oce? Dyna ydy the ticket to freedom, ydy pasio eich prawf gyrru. A dylsa fi really di cymryd sylw o'i rhybyddion nhw, yn wedig achos yn fy mrawf gyrru ges i 11 minor, oce? So yna rhywbeth definitely ddim yn iawn yn fanna na. Ond i fi, o'n i'n cariad, dwi wedi pasio, so dwi'n iawn. Ag yn bala yn amlwg, dych chi ddim yn dysgu yn gyrru ar unrhyw dual carriageway, a dych chi ddim yn neud unrhyw roundabouts chwaith. So dyna ydy'r life hack, os dych chi angen pasio prawf gyrru, gnewch o'n bala, oce? Mae mam a dad yn rhoi rhybydd ar rhybydd i fi fod yn ymwybodol ac i fod yn araf yn wynebu pob dim fel yna. Ond chydig wythnosa fewn ar ôl pasio, be nes i? Wel, ar ôl gêm rygbi, a ni wedi colli, o'n i yn amlwg ddim in the best frame of mind, a nes i refersio allan o'r car park ar dipyn o speed a ddim sbio. Be nes i wneud? Nes i syth fewn i car rhywun arall. Okay? Panic, iawn, panic llwyr. Ond o hwn di dod ar amser gweitha, iawn, guys, achos ar yr un pryd a hyn, o'n i wedi cytuno hefo'n ffrindiau yn y chweched bod ni'n mynd i fynd ar gwyliau hefo'r hogia ar diwedd y flwyddyn i dathlu diwedd ysgol. O'n i'n aros am y foment iawn i ddeud i mam a dad bod fi wedi cytuno i fynd ar y gwyliau yma a fod yr flights a'r accommodation wedi cael ei bwcio yn barod iddo fi a bod fi'n, achos bod gennau'n pres, yn mynd i angen nhw i talu i fi fynd. A so dwi'n cofio cerdded fyny i'r coleg, iawn, a dwi'n cofio cerdded fyny'r all na a sylweddoli, hec, dwi mewn trwbl yma, man de. Mae'r dyled yn mountio fyny. Yn gynta, mae'r car yma rwan, dwi'n mynd i ofo sortio'r person arall dwi wedi sbwylio'u car nhw. A hefyd, dwi'n mynd i angen torri'r newyddion fod gennau gwyliau dwi wedi cytuno mynd i a bod angen cael y meili allan o hwnna hefyd. A dwi'n cofio cerdded fyny, a dwi'n cofio'r temptation yna i guddio ac i teimlo, wel, os na ffordd allai ddim adael i'n rhieni wybod bod fi mewn fath trwbl, os na ffordd allai gweithio fy hun allan o'r mes yma, ac wrth i fi feddwl amdano scenarios, wrach na i cael rhyw job ar y slein neu rhywbeth fel yna, I don't know. Ond dwi'n gwybod be dwi'n mynd i wneud, ac yn y diwedd, fel ydych chi'n deud, do yna ddim ffordd allan. Be nes i wneud? Nes i fynd atyn nhw. Be nes i wneud? Nes i ddeithio nhw'r cyfan. A ie, oedden nhw'n flin? Ie, chydig oedden, oce? Oedden nhw'n siomedig? Ie, mi oedden nhw'n siomedig. O gennau dal dyled? Wel na. Achos be ar nhw'n wneud, ar nhw ddod trwyodd iddo fi. Ac yr unig ffordd o'n i'n gwybod fod fi gallu mynd at nhw oedd o'n i'n gwybod yn y diwedd dyna sy'n nhw'n wneud. Achos nhw ydy'n lle saff i. Ac yr un ffordd, a dyna dwi'n gweddio bore yma, fyddwn ni'n gwybod. Falle bod ni yn, yr pwll difn yna.
Falle bod ni'n trio gweithio allan yn un hunain. Sut allai gweithio fy hun, allan o'r mes yma dwi wedi cael fy hun yn, ond eto, da ni'n gweld unrhyw ffordd allan. Rwy eisiau ni gwybod bore yma, da ni yn gallu mynd i Iesu. A ni'n gallu mynd i'r un sydd wedi delio hefo'n dyled. Yr un berffaith gyfiawn, berffaith da, yr un sydd yn pledio ar ein rhannu a sydd yn dod wrth ein ochr ni yn ein angen mwyaf ni. Mae gynnon ni un. A ydych chi'n clywed yma na be nath o aber dros pwy? Dros ni, ond hefyd dros bechoda'r byd, ynddo? A be mae hwnna'n golygu? O, mae hwnna'n golygu, mae hwn ar gael i bawb. Does yna ddim limit, nag oes? Does dim angen math penodol o berson na qualification penodol, nag oes? Does am angen bod o cefndir certain neu o allu. Na, yr unig beth sy'n rhaid i ni ddeud ydy dod a cydnabod. A deud, dwi yn disgyn yn fyr, dwi wedi a dwi dal yn a mi fyddai. Ond dwi'n mynd i trystio'r un sydd yn dod wrth yn ochr i. Iesu. A felly, pam felly, a dwi'n meddwl nôl i fi hyn, pam felly bod ni'n teimlo fod rhaid ni sleifio trwy drws cefn y capel, neu hyn o cadw yn bell i ffwrdd? Pam da ni'n teimlo, da ni'n gofod cyflwyno ein gorau o hyd i Iesu pan mae'n gweld y cyfan? Da ni'n gallu bod yn siŵr, guys, os da ni'n deud da ni'n dilyn Iesu bore yma, os da ni'n deud da ni'n credu ynddo fo, mae'n gwahoddiad ni bore yma. Dwi'n boi obstacles, really, ond dyna ydy'r gwahoddiad. Yn i ddod a credu ynddo fo bore yma. Yr un sy'n gweld y cyfan, y gweitha un, ac yn lle rhedeg milltir i ffwrdd ohono ni, mae o'n rhedeg syth amdano ni. Felly, credu yn Iesu, dyna sy'n neud ni yn siŵr mae Iowan yn deud. Ond mae o'n parhau yn fama, adnod 3. Dyma lle da ni, okay? Dyma sy'n mae bod yn siŵr mae Iowan yn deud. Dyma sydd yn siŵr ein bod ni'n nabod o ac yn perthyn iddo fe, drwy fod yn ifydd iddo. Mae'r bobl hynny sy'n dweud dwi'n ei nabod ond ddim yn gwneud beth ma'n ei ddeud yn deud celwydd. A dyn nhw ddim yn ffyddlon i'r gwir. Ond os ydy rhywun yn ifydd i beth mae Dyw'n ddeud, mae'n amlwg fod cariad Dyw yn llenwi bywyd y person hwnnw. Dyma sut mae bod yn siŵr ein bod ni'n perthyn iddo. Rhaid i bwy bynnag sy'n honni perthyn iddo, fyw fel oedd Iesu yn byw. Rwan, mae hwn yn dan reit anodd i ddarllen ar ôl beth da ni newydd glywed yn dydi. Ac da ni newydd clywed rwan yn do, y ffordd da ni'n siŵr ydy credu yn Iesu, ynddo? Ond rwan mae Iowan yn dweud, dyma sy'n mae bod yn siŵr. Mae bod yn siŵr yn golygu fod yn ifydd iddo. Ond da ni newydd clywed, da ni'n mynd i ddisgyn yn fyr. Mae yna pechod yn ein bywydau ni. Felly, sut allai fod yn siŵr felly? Ai credu'n Iesu neu bod yn ifydd sydd yn gwneud fi'n siŵr o hyn? A felly rwan dwi'n dechrau dod i sylweddoli pan fod Andy Ollerton yn deud this is tricky ground. Ond actually, dwi'n meddwl mae reslo hefo hyn mor bwysig iddyn ni wneud. A Iowan yn deud yn dydi, dyma sut mae bod yn siŵr ein bod ni'n nabod ac yn perthyn iddo drwy fod yn ifydd iddo. Rwan, dwi'n meddwl, Mahatma Gandhi sydd yn enwog am y quote yma. Tho ddeud hyn yn sôn am Iesu. I like your Christ, I do not like your Christians. Your Christians are so unlike your Christ. A rwan, dwi'n meddwl mai just problem Gandhi ydy hwn, na? Cos mae'n anodd dadle, mae Gandhi'n deud, mae bywyd Iesu, mae hyn o beth da ni newydd glywed rwan, neges Iesu, aberth Iesu. Does dim byd tebyg iddo. So neb yn gallu cynnig be mae Iesu yn gynnig i'r byd. Ond eto, mae Gandhi'n gweld dwi'n meddwl, sa'r lot yn ni'n cynabod am byd ni'n cynabod un hefyd. Os nad ydy hynna'n ei newid ni, os nad ydy dod i gredu yn hyn yn newid y Cristion, wel, mae'n sbwylio'r cyfan yn dydy. A mae Iowan yn teimlo yr tensiwn yna o sut mae bod yn siŵr. Yn y diwedd, mae Iowan yn dweud, ddim perffeithrwydd mewn gofyn amdano yn fama, ond mae o'n dweud, mae credu yn yr un sy'n dod wrth ein ochr ni fel yma. Mae o yn gorfod i newid ni. Mae'n gofod roi deheuad o leia o fewn iddyn ni i isio gweld newid yn ein bywyd ni, i isio gweld gwahaniaeth. A dyma'r issue o yr term yma, yr struggle yma o'r enw cheap grace. Okay? Wrach mae'n rhaid i chi wedi dod ar draws
Gweinidog enwog o cyfnod yr ail ryfel byd yn yr Almaen o'r enw Dietrich Bonhoeffer. A dyma yn union oedd strygl fo yn ei amser o. Allwn ni ddim ychmygu pa mor anodd oedd y her i fod yn un oedd yn arwain yr eglwys yng nghanol yr cyfnod yna yn yr Almaen. Ond be oedd Bonhoeffer yn weld oedd fod yr eglwys bellach yn plygu'r glin i'r Führer a di cyfaddawdu yn llwyr. A mae Bonhoeffer yn sgwennu amdan hyn. A be mae o'n deud? Y problem? Mae'n galw o'n cheap grace ydy'r problem. Dyma beth gan fo i ddeud. Cheap grace is the deadly enemy of our church. It is grace without price, grace without cost. Cheap grace is the preaching of forgiveness without requiring repentance. Cheap grace is grace without discipleship, grace without the cross, grace without Jesus Christ living and incarnate. Gras rhad ydy'r broblem. Y gras yma sydd yn dod heb gost, heb croes, heb Iesu. A mae Ioan yn dweud, os ein hawl ni ydy bod ni'n nabod Duw, ond wedyn does dim newid yn ein bywydau ni, wedyn celwydd dyn ni'n ei ddeud. Ni'n gweld ydy, mae Ioan yn realist, mae draed ar y ddeir, he's not messing about here, na. Mae o'n deud, mae gras yndi, mae o'n rhodd am ddim i bawb. Ond eto, mae'n rhodd wneud costio pob dim iddyn ni hefyd. A rwan, dim ond wythnos dwytha, dyma Joe a Carys yn symud yma i'r gogledd, okay? A maen nhw wedi join ni fan ma'n Carys. O'n i'm yn gwybod bod nhw'n mynd i ddod tan diwrnod y blaen. So guys, you got an illustration rwan, okay? A maen nhw wedi cyrraedd, a lle maen nhw wedi dod o? Wel, maen nhw wedi dod o Tooting yn Llundain, okay? Living the dream, southwest London, okay? Mae Carys, un o Gaerfyrddin, Joe yn un o Worthing. So, mae'r symudiad yma maen nhw wedi wneud, a mae stori nhw yn amazing, a mae werth siarad efo nhw amdan y peth. Mae stori nhw yn wych. Ond dwi'n cofio pan oedden ni'n cael yr sgwrs yma amdan symud i Blaena. A dwi'n cofio trio deud i Carys a Joe fod yr move yma ddim yn ei sens, really. O kind of perspective, allanol. Dio ddim yn ei synwyr i chi symud o lle ydych chi. Mae gennych chi pob dim, ydych chi angen lle ydych chi, a mae lle ydych chi'n mynd i symud i yn sicr, wel, mae hyn oed pobl lleol yn gofyn iddyn ni pam ydych chi yma, really. A hogia rygbi fel, maen nhw'n really honest, so fi di aros yn Gaerdydd, so fi'n chdi, Jos, really. Dyna dwi'n cael o hyd. A felly ni'n trio bod yn honest ac yn deud, dyma di reality bywyd lle ydyn ni. Ond eto, na i byth anghofio Carys yn deud, sbia Jos, mae pob reswm ti'n rhoi iddyn ni i droi ni ffwrdd rhag symud, actually yn dod yn reswm ychwanegol i pam dylsa ni symud. A'n glywed y geiriau, a ni'n clywed just enghraifft esiampl o Iesu. Dyna be fysa Iesu wneud, ynddo? Lle oedd yr angen, oedd Iesu yn symud yr acos. Lle oedd y tlawd, oedd Iesu yn mynd. A dwi'n meddwl, ni'n gweld, a dwi'n gwybod os chi'n siarad efo Carys a Joe, dwi'n meddwl bod be nhw'n wneud yn dim byd special. A mae hynna'n wir. Achos mae'n drist yn dydi, mae stori nhw'n dod yn rhywbeth radical, lle actually, da ni'n gweld y fama'n dydan, bod yn ifydd Iesu. Gwneud yr symudiad yna sy'n gwneud dim synwyr ond i Iesu. Rhoi moethusrwydd i fyny, rhoi arian i fyny, blaenoriaethu'n hollol wahanol i'n byd ni. Dyna dylse fod yn normal yn i'r Cristion. Ddim y radical, ddim y peth eithriadol. Dyna dylse bod yn normal. Ond y problem ydy, dwi'n meddwl nwedig fel Cristnogion Cymraeg, ynddo? Da ni wedi prynu'r celwydd yna'n do. Da ni wedi prynu celwydd ein byd o yr angen yna am moethusrwydd, am dan security yn do. Da ni'n mynd ar ôl yr hyn sydd yn predictable, a'r hyn sydd yn gyfforddus. Da ni'n deud yn hynny, unwaith mae gennau ddigon o arian. Unwaith dwi, hefo'r tŷ yna. Unwaith dwi hefo'r perthynas yna. Unwaith mae gennau ddigon, wedyn wrach allai roi a gwneud be mae Iesu isio fi wneud. A chi'n gweld, all credu'n yr Iesu yma da ni'n clywed amdan. Alla ond ein newid ni'n de. Ein priorities, ein gwerthoedd ni, ein golwg ni o arian a'r byd. Dyna sy'n mae bod yn siŵr yn de. Pan da ni yn gweld oddi fewn yn hynny, ddim perffeithrwydd.
Ioan yn hollol real, mi fyddwn ni'n disgyn yn fyr, ond eto, pan da ni'n dechrau dyheu a dechrau byw fel mae Iesu'n neud yn ei esiampl fo, dyna sydd yn rhoi sicrwydd iddyn ni. Ond be ydi o felly i fyw fel Iesu? Dyma da ni'n mynd i orffen hefo, okay? Be ydi o i fyw fel Iesu? Wel, da ni'n gweld yn ôl Ioan, mae'n golygu byw mewn cariad. Adno 7 efo'n gilydd, okay, da ni'n gorffen yma. Ffrindiau annwyl, dwi ddim yn sôn am ryw orchymyn newydd. Mae'n hen un. Dyma gafodd ei ddeud o'r dechrau cyntaf. Dyma'r hen orchymyn glywch chi o'r dechrau. Ac eto mewn ffordd, mae beth dwi'n ysgrifennu amdano yn newydd. Mae i weld y mywyd Iesu Grist ac yno chitha hefyd, achos mae'r tywyllwch yn diflannu ac mae'r golwg o iawn wedi dechrau disgleirio. Mae rhai sy'n deud eu bod nhw'n credu'r gwir, ond sy'n bod yn gas at frawd neu chwaer yn dal yn y tywyllwch go iawn. Y rhai sy'n caru eu cyd Gristnogion sy'n aros yn y golau. A does dim byd fydd yn gwneud iddyn nhw faglu. Ond mae rheini sy'n gas at Gristion arall yn y tywyllwch, ydyn maen nhw ar goll yn llwyr yn y tywyllwch. Does gan nhw ddim syniad ble maen nhw'n mynd am fod y tywyllwch yn ei gwneud nhw yn gwbl ddall. Felly mae Ioan yn deud, byw mewn cariad, dyma sy'n mynd bod yn siŵr. Mae gen i hen orchymyn a gorchymyn newydd ar yr un pryd i roi yn chi. Yr hen, wel achos dyma oedd deheu a Duw ar gyfer ei bobl o'r dechrau un, ynde? So chi'n sbio ar stori cyfan y Beibl, mynd i stori Israel. Mae Duw yn mynd ati i bendithio yr pobl yma, bendithio Israel, achub Israel. Pam? Wel, mae gennym fo pwrpas, mae'n achub nhw iddyn nhw fynd ymlaen i achub y byd. Mae'n bendithio nhw iddyn nhw fynd ymlaen i bendithio y byd. Ffordd penna Duw o dangos ei hun i'r byd, o fendithio'r byd, o achub y byd trwy y pobl yma, oedd y ffordd oedden nhw'n caru ei gilydd. Iddyn nhw fod yn genedl gwbl wahanol a gwerthoedd hollol wahanol i'r cyfan o'i cwmpas nhw, iddyn nhw tywynnu fel ser yn y tywyllwch, i garu a gofalu fel run cenedl arall. Dyna oedd yr hen, ond hefyd yn ni'n gweld, mae hwn yn orchymyn newydd. Sut? Wel, achos mae Iesu wedi dod yn do. A thrwy hynna, beth ni'n gweld, mae Duw yn dod yn gariad. Mae'n dod yn berson o gig a gwaed. A felly mae'r bar di codi hefyd yn do. Da ni di gweld cariad yn cerdded ar y ddeiar. A felly, yn ôl Ioan, byw yn y ffordd yma. Dilyn yr hen a'r newydd orchymyn yma. Ac yn neud ni'n yn siŵr. Achos sut mae'n dangos dyn ni, mae'r ffordd dyn ni'n caru'n gilydd, yn dangos ydyn ni pwy dyn ni'n perthyn go iawn iddo. Ac i Ioan, mae hyn mor obvious a dydd a nos. Dydy, dyn ni'n gweld o'n y darlleniad yn fanna, do? Mae rhai sy'n deud eu bod nhw'n credu'r gwir, ond sy'n bod yn gas at y frawd neu chwaer yn dal yn y tywyllwch. Y rhai sy'n caru eu cryd Gristnogion sy'n aros yn y golau. So tywyllwch i Ioan ydy be? Ydy fod yn gas tuag at ein cyd Gristnogion, ydy ddim fod mewn undod a'n gilydd. Be ydy o i fod yn yr ole? Ydy garu, ydy caru ein gilydd. Byw mewn cariad. Fel yma mae bod yn siŵr. A chi'n gwybod mewn byd cystadleuol, mewn byd sydd yn aml yn teimlo mor ddrud i'r garedd. Lle, os ydych chi'n gwneud un cam o'i le, ydych chi out, cancelled, gone fel yna. Mae hwn yn dod â neges hollol wahanol yn dydi. Mae'r eglwys i fod yn gymuned gwbl wahanol. Yn alternative community, yn ddewis gwahanol i bobl, yn ddewis gwell i bobl. Achos be? Achos mae gras fod yn dod dros ben unrhyw beth, yn dydi? Ble mae ail gyfle ar ôl ail gyfle i'w gael. Lle mae'n oce i ddim fod yn oce. Lle mae'n le saff. Saff i stryglo, saff i ames, saff i fod ag ofyn. I fod yn lle o heilioni rhyfeddol. Lle nad oes neb mewn angen, na? Dyma be mae'r eglwys i fod. Lle gwbl wahanol. A lle gwell i perthyn iddi. Lle yn y diwedd, lle mae Aberth, yn clywed enghraifft Caris Jo fan'na, ddim hwnna dylse fod yr eithriad. Hwnna ydy'r norm i pobl Duw. Does nam angen ffys na cydnabyddiaeth amdano peth. Achos pam? Achos da ni ond methu byw mewn cariad.
pan da ni'n gwybod cariad am ein hunain. Achos fod gennym ni un yn barod yn does. A felly does na'm amser i wastraffu. Dwi'n, wrth i ni fyw yn blaena, a ni'n gweld yr angen o'n gwmpas ni, dwi'n cael yn atgoffa, does dim angen i wastraffu. Mae'r byd yma yn desperate am gwahanol. Mae'r byd ni yn desperate am gwell. Straeon, o'n i methu rili rhannu efo chi, ond pobl sydd wedi cyrraedd allan yn y cyfnod yma iddo fi, di rhyfeddu fi rili, o ran isio rhywbeth mwy. Isio rhywbeth gwell, isio gwybod mwy am Iesu. Pam? Achos maen nhw'n gwybod mae beth sydd ganddyn ni ar hyn o bryd ddim yn gweithio, a felly mae angen i'r eglwys camu fyny ac i wireddu'r hen a'r newydd o'r chymun yma, de? I fod yn ole yn y tywyllwch, i fyw mewn cariad. Mae'r ffordd da ni'n caru'n gilydd. A mae hyn yn rhywbeth sydd wedi herio fi, achos yn aml pan dwi'n meddwl amdan cyrraedd pobl, dwi eisiau meddwl amdan be di'r peth creadigol nesaf allan ni wneud. Be di'r event cool nesaf allan ni gynnal neu beth bynnag, okay? Ond yn y diwedd, ddim dyna sy'n gwneud gwahaniaeth, na? Ddim pa mor cool neu slick ydy'n digwyddiadau ni, neu pa mor greadigol da ni'n gallu bod yn cyrraedd eraill, nag e. Mae Ioan yn dweud ydy, y ffordd da ni'n caru'n gilydd, y ffordd da ni'n gofalu, y ffordd da ni'n trin, y ffordd da ni'n croesawu, y ffordd da ni'n sicrhau fod neb a angen yma. Dyna sy'n mynd i ddangos Iesu i'n byd. A mi oedd Iesu'n hollol glir ei hun yn doedd. Tha ddeud i'w ddisgyblion o yn Efengil Ioan. Carwch eich gilydd. Rhaid i chi garu eich gilydd yn union fel dwi wedi'ch caru chi. Dyma sut bydd pawb yn gwybod eich bod chi'n ddilynwyr i mi am eich bod chi'n caru eich gilydd. Weithiau dwi'n gofyn i fi yn Iesu, surely mae'n ffordd gwell o dangos dy hun. Ond eto mae Iesu'n dweud na. Dwi wedi'ch dewis chi, dwi wedi'ch galw chi, da chi yma rwan, ddim ar hap, da chi yma ar bwrpas. A be di'r pwrpas yna? O ffordd da ni'n byw mewn cariad, ydy'r ffordd mae Iesu yn mynd i ddangos ei hun ac achub ein byd ni. Mae Ioan yn cloi ac yn dod â ni full circle, okay? Achos os ydych chi'n teimlo wrach o hynna, shish, dwi yn disgyn yn fyr. Dwi wirioneddol ddim wedi byw mewn cariad. Dwi'n gwybod be ydi o i bechu, dwi'n gwybod be ydi o i ddisgyn yn fyr. O mae Ioan yn dod yn ei full circle yn gorffen y darn yma yn gilydd. Mae'n deud hyn, dwi'n ysgrifennu ato chi yn adnod 12, fy mhlant annwyl am fod eich pechodau chi wedi cael ei madda. O achos beth wnaeth Iesu. Dwi'n ysgrifennu ato chi rai hun am eich bod chi wedi dod i nabod yr un sy'n bodoli o'r dechrau cyntaf. Dwi'n ysgrifennu ato chi ifanc am eich bod chi wedi ennill y frwydr yn erbyn yr un drwg. A mewn cario ymlaen, okay? Chi'n clywed yr gair yn cael ei ailadrodd yn fanna? Chi'n clywed y wedi yna? A'r wedi yna mor bwysig, okay? Mae Ioan yn adresio pob rhan o'r eglwys rwan. Y rai hun, yr ifanc, y plant, a mae'n deud hyn. Dwi eisiau chi gwybod fod Iesu wedi. Gorffennol, past tense, mae o wedi gwneud hyn. Does dim newid hyn. Mae'r aberth yn gyfiaw, mae'r aberth yn dda, mae o'n iawn. A felly oherwydd hynna, da chi'n gallu bod yn siŵr. Wrth i ni fynd allan, wrach mi fyddwn ni dal yn stryglo ac yn methu, ond parhau sydd angen gwneud. Does dim angen sleifio trwy cefn y drws ddim mwy. Does am angen cadw i ffwrdd ohono Iesu, achos mae o wedi. A dwi'n cofio cerdded allan o'r capel yn noson yna, ar ôl y gwasanaeth yna. Ac oedd yn ysbryd yn ysgafnach fydd. O'n i'n gwybod, mae angen newid yn y mywyd i. Mae'na gost yn mynd i fod i'r newid yma. Dwi'n mynd i angen rhoi pethau lawr. Dwi'n mynd i angen rhoi pethau yn fy mywyd i sy'n mynd i helpu. Ond dwi'n gallu bod yn siŵr. A dyna nath ysgafnhau yn ysbryd i achos fod Iesu wedi. A felly, bore yma, dwi eisiau ni glywed hynna, mae Iesu wedi. Os da ni yn cyrraedd y lle yma, yn teimlo'r un peth, yn sleifio trwy cefn, neu hyd yn oed ddim di cyrraedd bore yma. Falle hyd yn oed yn gwrando ar-lein. Falle bod rhaid ni rhoi'r sioe ymlaen fod pob dim efo'i gilydd, ond go iawn, dyn nhw ddim. Dwi eisiau ni wybod, dwi eisiau ni adael yn siŵr fod na un, yn siŵr fod gyda ni un ar gael.
ein fod ni'n saff achos fod Iesu wedi yn barod. A be mae'n neud wedyn, mae'n gwahodd ni yn dydy. Mae'n gwahodd ni i gredu ac i ddilyn yr antur anhygoel yma o fyw yn ei ffyrdd o, i fyw mewn cariad a'n gilydd ac i dywynu fel ser yn y nos. Dwi'n excited, ynde? Excited os ydych chi fel gymuned. Mae amdan criw bach ni yn blaen na, ddim yn gwybod lle i ddechrau rili, ond eto'n gwybod dyma lle mae dechrau. Byw mewn cariad. Credu'n Iesu, dilyn fo. Swn ni wedi o'i gloi, ie? Arglwydd, diolch. Just am dy air di. Mae dy air di'n rymus, mae o'n siarad. A diolch, ie. Am y cysur da ni wedi clywed bore yma, fod gynnon ni un. Arglwydd, wneud di disturbio rhai ni wrach sydd wedi bod yn gyfforddus, wrach sydd wedi rhoi yn hynny i gras rhad ac yn meddwl fod gras yn dod heb gost. Arglwydd, wneud di ddeffro ni i sylweddoli, waw, nath o gostio chdi pob dim, Iesu. A Iesu, os da ni yn y lle yna rwan, lle da ni'n sleifio trwy cefn y drws, lle da ni, yn ysbryd ni môr drwm, ein calona ni môr isel, Iesu, ni di codi ni rwan, yn gwybod, fod y dyled yn ei mawr, mae o wedi cael ei dalu. Achos ti, da ni'n digaru di, Iesu, a diolch fod ni yn nabod cariad go iawn. Amen. Diolch yn fawr iawn, Jos. Just i ymateb i'r neges yna, da ni'n glywed, dewch ni orffen yn amser ni bore yma trwy ganu am y cariad yma. Oedd hwnna'n request gan Jos, a ar ôl clywed y neges, I can see why, boy. So, dewch ni sefyll efo'n gilydd i orffen mewn amser addoliad. Dewch ni adrodd y fendith wrth yn gilydd wrth yn orffen. Gras ein harglwydd Iesu Grist, a chariad Duw, a chymdeithas yr ysbryd glân, a fyddo gyda ni oll, lawr hon, hyd byth. Amen.